Hello. Etu video specially Naga youths khan karne moi video banabo karne bhabna kuri thaka toh aji moi banai ase. Moikhan ajikali Facebook te, Instagram te, aro WhatsApp te Dimapur te skill training laga etu bishi post kurina dikhi ase. Etu placement skill la toh, etu hotel, mainly etu hotel line la. Etu 1 month training lobi aro 3 months training loi kena placement lobi, etu khan bishi dikhi na ase. Toh etu dikha time te Naga youths khan karne, Naga youth khan toh kunba toh etu dikhi na, manu khan ke serve kuribole kun kam kuribo na? Moi toh Naga manu ase, manu la bithor te, manu la under te kam kuri na kun thakibo koina, eni reject kuri khan thakibo. Aro kunba toh etu khan jabole bi mon, hoile bi idea nathaki na thaka toh. Kunba toh etu opportunity use kuri kena career banabole try kura khan thakibo. Toh moi eni moi la experience hisab te suggest kuribo mon ase. Kile koile moi bi ena la placement training loi kena career start kurina ase. Toh moi la experience olop share kuribo mon hoi toh, especially Naga youths khan karne. Etu khan dikha time te ajikali toh moikhan Nagaland te, Nagaland, Naga state toh, aro mainly North Eastern state toh English speaking state ase. Toh etu karne India te toh moikhan toh priority ase hotel line te. Kile koile English speaking state karne hotel line te toh communication lage, speaking skill lage koile. Te moikhan toh 1 month, 2 months training loi kena five star te moikhan job pabole pai. Kile koile alag lot, alag state lot compare kurile toh alag state khan toh BA pura nishina, MA pura, BSc pura nishina hotel management puri kena tai khan 3 years, 4 years kam, 3 years, 4 years puri kena tai khan etu laga certificate pai tai khan five star te ahibo pare. Hoile bi moikhan North Eastern khan toh 1 month training loi kena, 2 months training loi kena, less than 1 year la training loi kena moikhan five star te job ene pai. Kile koile etia moi koa nishina moikhan English kotha koa, English speaking manu howa ni. Toh moi eni suggest kuribo mon hoi toh etu khan dikha time te opportunity lobi, opportunity grab kuri kena. Sob manu toh officer hobole mon, engineer hobole mon, doctor hobole mon hoile bi napare. Toh etu khan naparise koile toh hotel line bi, toh hotel industry line bi ekta career bhal ase. Hotel line te kam kuri kena India te kam kuribo, India la experience para bahar te bi kam kuribo, bahar te kam kuri na life settle hobo bi paribo, etu life career banai kena hotel line te. Etia manu khan sob believe kuri, sob para koi hotel toh one of the fastest growing industry ase. Kile koile aji ekta hotel banabo, kali aro duita banabo, aro next din tinta banabo, hotel toh banai banai thake. Kile manu toh moikhan side nishina ghor te bhat kha nohoi na tahan toh. Nohole ghor te kiba meeting lua nohoi na. Moikhan side te toh ki ki la union hobi, ki ki la society hoile bi moikhan toh machine ghor kena, machine kena ghor banai thake. Etu khan toh alag jaga te toh ena nai. Etu khan toh khali hotel te events khan thakile bi hotel te loi. Program thakile, kiba, any events hoile bi hotel te loi kena tahan ene hotel toh etu business line te toh ekdum utilize kura ekta industry ase na, toh tate employees khan toh ene demand thake. Mane moikhan Naga khan toh, Naga North Eastern moikhan English speaking howa ni, ene moikhan te priority thake. Mane hotel industry line te kam kuri kena. Aro toh etu hotel industry line te field te ghusi le toh kineka ase na, moikhan side te hotel line la toh eman toh knowledge nai, etu karne toh apni ekbar training loi kena start hoile hotel line toh ki ase jani kena eni ekta bhal interest hoise koile toh eni career banai kena ekdum bhal wala ekta career ase koina moi suggest kuribo mon hoi toh etu ase. Etia ajikali moikhan Nagaland te toh etia skill laga free skill ase, free skill ase koina eman moikhan jaga te olai ase na. To next year, maybe in within 5 years, 10 years to manu bishi hoa karne to poisa di kena training lobo lagi kena olabole ase. Poila poila time nishina manu laga time, etia moikhan side te manu lagi ase India te, etu karne ekdum demand type te ase moikhan North Eastern khan. Etu karne toh Etia ajikali free para skill, government para skill, free skill provide kura te apni class 12 bi pass kuri kena thakile, class 10 bi puri kena thakile, to eku nakuri kena thakile, etu khan skill training lobole Dimapur te jai kena training lobi, aro Nagaland kam kuri kena, aro apni kam kuri na start hoise koile ni jani bole ase, kiman keneka career kena bana man, world tu kena ase, hotel line, hotel field tu keneka ase koile ni interest hoi jai kena life tu ekta hotel line te bi apni career banabo pare. Te moi suggest kuru mon hua, mon hoi thaka, kobole mon hoi thaka aji moi time pa nisna moi ena koi ase. To moi la video etu moi koa ekta bhal ase, aro etu to hosa ase na thakile manu khan apni la bhai bhoni didi khan dikhibole karne share kuribi. Aro apni khan personally moi ke hudibole mon ase koile bi moi la Instagram te apni khan message kuribo pare. Moi bi para nisna, moi time pa nisna apni khan te reply kuribo. To hotel line to ekta bhal ase de, koina career banabole ekta one of the best option ase de, koina moi bi moi la experience hisab te koina suggest kuri ase. Thank you.